joottono no khulumbai khe ang sini Debbarma rok no sini Bubagra rok no joottono no phung kaham ang tini kok sanani ingke sini Bubagra te ang kok sanana yo tini ni salo Debbarma to kaisa program kotoma khaina nayo sini Bubagra ingke support khalanya bagwi je notice ni tinta sister state ni borok phai tongo ingke sini Bubagra no busuk hamjak borok omo tini saimanai ingke ang to bairo tonga ang saimi ingke je saimanai rok please je tini thangnai rok जों Bubagra no support खालायनाय बुसुक बांखा आनि किसा कमेन्ट kai sadi ang belana accept जा ang belano bukhabai ang mane bukhabai sao ang belekain happy tini tiyo of program khaimene bagai इंके जे Bubagra na hamjangnai rok please comment khlaidi je bukhabai Bubagra na hamjangnai rok bo comment khaidi te like khaidi te subscribe khaina ta pok de o video je nai tongnai rok Bubagra no je hamjangnai rok ang tomar khaina hamjago इंके tin onek jagani borok no thangui tongo notice je notice area ni je nangna songnai rok borok thangui tongo Bubagra no support khlaina bagui angbo support tongo 100% ang support tongo Bubagra no inke je hamjangnai rok bo support khlaya nai ang call khlayo jotono support jotono hamjago jini bukungbara jotono jini bukungbara rok jotono hamjago jini Bubagra no inke tini borok busuk bang ani kisa comment kai sadi inke ang norong no bukhabai koijao tai ani sak thungbe rawi nang nong no sawo please tini borok busuk bang ano kisa mo total busuk borok phaikya ano comment kai sadi tai Bubagra phaite ni tai wala cholai rok tang lai di gaham kai no kaham kai no phailai di tai buini borok buini do phane borok tam khaina bo sing tak to jot ke sai miya ko kono korok region dok phaya ko ke je uskango je nuk mani wancha ma to Bubagra no puskat no je chikhak no ri mani omang mar khin sa jakliya inkem tini bo buting no ke bo sai miya to bo Bubagra ni phan bai bini strong bai tini bo Debbarma to kotor ma program khaina nayo ke ang bilai khene happy ke please subscribe khairok subscribe khadi je Bubagra na hamjang nai rok busuk hamjak ang manai nei no je Bubagra na hamjang nai rok ke o video je nai tong nai rok sine khaka ham Debbarma rok ano subscribe khaine ke ang bilai khene happy injak tini ke ang tini office of haiti tipana ang nai tongo tabuk bang video nai tongo Bubagra ni bahirok ngui tong ang daily news na yo ang hamjang mani bagui tang hindi an bukhawo no ang sui tono an Bubagra no ang bonom bogoban hin jongo ang bon ishor hin jongo chini do phano bonom mothangnai hine ang bukhabai jongo ke je hamjak tong nai ro subscribe khani ta pok je Bubagra no hamjang nai ro je hamje rong kai do subscribe khai gala je hamjang nai ro Bubagra no ke bo subscribe khaya tong manglak ingite borok busuk bang borok total busuk phaikya an kisa comment kai chane ang to saimaya je thangnai rok to saimanai tini Debbarma to je thangnai rok je o program thangnai rok to saimanai total busuk phaikya inke amani bagai ang je news je reporter rok ang koi jawo please ano support khai tong di ani jodi sahe tong phaikya ano khoma khlai di inke tini bagai video musung no je soya sangnai tang bagai ang jotono no khulum jawo tini bagai video musung no bye